Алатай киш юкъуз муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича райондин администрациядин са жерге жавабдар къуллугърин руководителарни галаз чи райондин ДаркӀуш-Къазмайрилай эгечӀна, район галайвал гьалтзавай хуьрера ва шегьре рекьин къерехра законсуз эцигунрин карда авай къайда ва михьивилериз талукьарна махсус рейд авуна. Гьар са хуьре, гьар са объектдал акъвазиз, муниципальный райондин кьили хуьрерин кавхайриз ва хсуси туьквенринни ва алишверишдин маса дараматрин иесийриз авай чӀуру гьалар арадай акъудунин теклифар ва меслятар гана. Бугор вуч хьанатӀа, атӀанал сад, инал сад. Инал сад кӀвалбур экв эцигайла исятда аялар няни хкажна, вторая смена уже мичӀи хьайила. ГьакӀ ина гьа са вопрос вуч даже запись вун кхьенвай тир. Запись именно гана. Гьар столба кӀвалбур эцигайла. Я инал цин кӀвал я гьанал, мы ички куьждал хотя бы. Готовый стол. Это тоже на себя берём. Ийиз ма, гадар ийид. Правда, кӀвалбур чна цин. Я не на пешеходный переход он просто. ИкӀ, я знак ралоч. Пешеход переход, я ихьтин зебра, чо. Аялриз фер, пер, числодиз гузва, ПДД-ди, по-моему, так. Ну, наглядно, когда они не видят, как они будут знак, короче. Они сейчас, ну, Аллах цен, Аллах. Эхирдай, кьиле тухвай рейдин гьакъиндай муниципальный райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Оруджев Лацис Абидиновича ва райондин кьилин архитектор Мустафаев Мустафа Абузаровича ихьтин баянарни гана. Гьуьрметлу районэгьлияр, хизанар, хийирар хьуй. Къе чун чи районда ДаркӀуш-Къазмайрилай башламишна и Кьасумхуьруьн территорияда кӀвалахалди са шумуд сельское поселение территория обходить хьана. Глава Нариман Шамсудиновича чи райондин гуьзчивилик кваз. Гьелбетда, лугьун лазим я, еке тир, еке тир ихьтин, чна акъудун чкайра ихьтин законсуз эцигунар, законсуз тарар атӀунар, ахпа михьивал хуьн тийиз, вири сельское поселениейра хьанва и кӀвалахар. Кьван чна ДаркӀушрин территориядилай, Къазмайрин. Гьелбетда, башламишзавайди чи, ата Хаттас-Къазмайрилай башламишна, къвезвайди Макьарин территорияда кьвадалди, СтӀалрин Макьарин. И гьанал акуна квез исятда къеце я чи снимание, телевидение, месэлаяр авазва, гьикьван нарушенияр, гьикӀ месэлаяр жезватӀа. Гьанал атана Кьулан СтӀалрин территорияда, сельское поселение, еке тир нарушенияр ава, нарушенияр за гьихьтин исятда, ада, Новомакинский, Герейханов совхоз и Агъа СтӀал Къазмайрин. Нарушенияр гьихьтинбур ава. Эцигзава коммерческий структураяр, са документни, са ихтиярни авачиз. Эцигиз СтӀални вичин территорияда, усадьбада, чил переводни кӀанзава, и предпринимательский кӀвалах авун патал. Гьа месэла ам ийизвач. Ахпа самовольно тӀузва чпин рекьин къерехра авай вилик квай тарар, са ихтиярни авачиз. Гьелбетда, ибур, и кӀвалахар фад авай тушир. Гьа тарарни авай тир, гьана рехъни авай тир, и чилерни авай тир, исятда, гьелбетда, 30 йисан вилик, 30 йисан и чилер гана, и кӀвалахар арадал къвезва. ГьакӀ има, Кьулан СтӀалрин сельское поселениедин Зардиян участокда са шумуд нарушение выявитьнава. Ахпа амай сельское поселениейрини, ну, за квез авай лугьун, и территорияра физвайди Макьарин территориядилай башламишна и Герейханован участокни акатзава федеральный рехъ. Федеральный рекьер жезвайди гьяркьуь. Вири согласоватьна, документар куьз хьана, ахпа и кӀвалахар авуна кӀанда. Са йисалай, вад йисалай мумкин рекьер гьяркьуь авун, ахпа и чукӀурнар арадал къведа. ГьакӀ има и халкьдикай тӀалабда, и вири законди ишлемишна, закондал чил оформитьна, ихтияр къачуна эцигун. Пака суддиз гана чукӀурдай вахтунда и документар арадал атана, и кӀвалахар дуьз туш. Има талукь я чи вири райондин халкьдиз. Исятда квез чун хтана Герейханован сельское поселениеди Агъа СтӀалрин территорияда аквазва гьанал ихьтин еке тир нарушенияр авунва. Санитарное состояние хъсанзавач, кьацӀанва территорияр. ТӀалабда глав сельских поселений, и чун къе фейи ва амай чи районра сельских поселений и рекье кӀвалах тухун. И кӀвалах язва непосредственно сельских поселенийрин главайрин кӀвалах. Гьар сельских поселениеда авайди я талукь тир работникар, чилерин рекье, санитарное состояние рекье, муькуь амай рекьера. ТӀалабда и глав сельских поселенийдивай и кӀвалах кьиле тухун. Ахпа чун арадал къвезва чи структурное подразделение, ЖКХ, маса Амма муниципальный земельный контрольдин вопросар, муькуь мобильный группадин предпринимателар учётда авачиз кӀвалахар ийиз, абурун арадал атана, актар кхьена, мажбур жеда суддиз гана и серенжемар, штрафной санкция кьабулун. Гьеле гьакимай тӀалабзава и республиканский рехъ исятда чун акъвазна, исятда Агъа СтӀал территория чна ам гузва, информация гузва къенин рейдовый мероприятиедихъ. Гьа инал вичин къайдаяр авайди, къайдаяр хвена кӀанда. Квез акуна исятда столбаяр, высоковольтный столбаяр хьанва салан къенера. Лугьуз им зи чил я. Туш, ам туш, ам гьукумат чил я. Ам язва столбазни вичин иеси авайди я. Гьадан чил я, газ турбадин вичин иеси авайди я, гьадан чил я, вичин предусмотренный 3, 4, 5 метр килигна канал физ хьайитӀа, гьадан чил я, гьакимай тӀалабда и кӀвалахар кьиле тухун, ихьтин нарушенияр гъенлай тавун. Исятда чна са вацра къене и чна выявить авунвай нарушенияр, гьам акатда административный наказаниедик, гьа административный наказаниедилай гуьгъуьниз чна эгер серенжемар кьабул тавун хьайитӀа, вынужден актар кхьена суддиз гун. Вилерик квай къумар, къванер ва маса строительный материалдин вичин вахт авайди я. Йисарал, вацрал жедач, сагъламиш хьанва вичин къерехар усабадин салан, рекьин къерехар къазанламиш хьанва. Гьакимай и рекьяй тӀалабда вири фикирдиз къачун. Чаз пака кӀанзавайди ихьтин къвезмай несилдиз, и алай вахтундани гьяркьуь куьчеяр, гуьрчег тротуарар, ахпа рекьер, федеральный рекьер, республиканский чи местный рекьер, ахпа хъсан эквер и рекьера, гьакимай чна кӀвалахар вири тухузвайди чи халкьди и къайда рекьяй и дуланажагъ хъсан хьун патал, и кӀвалахни хъсан хьун патал зегьмет чӀугвазвайди я кьиле Нариман Шамсудинович аваз, глава муниципального района. Исятда чаз рейдовый мероприятие иштиракнавай тир муниципальный имущественно-земельныйдин чи адан руководитель Гасанова Назира, иштиракнавай чи начальник управления жилищного хозяйства Мустафа Абузаровича, и къенин рейдовый мероприятие вири кӀвалахар гьадан къанунвилик квайди, гьадан гуьзчивилик квайди, сельпоселениедин кӀвалахар гуьзчивилик квайди. Гьакимай са кьве гаф, Мустафа Абузарович, жуван лагь. Гьуьрметлу юлдашар, квез акурвал, къе чна рейдовый мероприятие тухвана, авай обстановка районный территорияда, сельский советдин территория гьикӀ аватӀа. Ну, чна лацбудин завод, ДаркӀуша Полотла башламишна, совхоз Герейханово, Новый Макан, Агъа СтӀал Къазмайрин территория. Ну, авай хъсанзавач, лап чӀугвазвайди я. Авазва рекьин къерехра, герек авачир бутылкани, баклажкани хьанва, цацар, цагъамар, жагъунар, куьгьне хьанвай гьахьтинбур ава. Чаз акуна исятда алай вахтунда жагъунар сад-садалай алатиз, сад-садалайди вилик къвез рекьин къерехриз. Ну, жагъундиз вичин къайда авайди я. Чна агъзур сефер лагьайтӀани, телевидениеда лугьузва, гьакӀ чкайрал физ, кӀвалах тухузвани, кӀвалахдиз внимание гузвач халкьди. Ам сад-садалай алатиз вилик къвез алахъна. Рекьин къерехар михьиз туна кӀанда. Рекьин къерехар эцигзавай шей, любой шей хьайитӀани, согласовать авуна кӀанда. Архитектурный служба чи специалистар ава, атана яна ваз къалурна кӀвал чка, гьинай цидада меслят авуртӀа хъсан я. Инал лагьайвал, всё равно рекьиз вичин иеси авайди я. Къе тахьайтӀа пака всё равно чукӀурда, къахчуда кьулухъди, зегьметар чӀугур гьакӀ авай фида. Эцигзавай шей инизни са ранг кӀанда, са къайда кӀанда, шифер ягъиз хьайитӀани са цвет кӀанда. Чна гьар сефер лугьузва, эхир чун вынужден жезва гьар са правонарушитель наказать ийиз, принимать ийиз соответствующие меры. Но всё равно иесивал чна хъийида, ну, чна исятда алай вахтунда чна рейдовый мероприятие авуна, авай нарушенияр чна вири кхьенва, чун са вацран къене чна кӀвалах хъийида. Ахпа чна инал лагьайвал, вынужден жез суддиз ракъурда. Судди законар авайди чукӀурда, сноситьда, гьакӀ хьана тӀалабун я виридавай, ийин тир ихьтин кӀвалахар. Законар авайди, къайдаяр авайди соблюдать ийин вирида. Михьивал чаз виридаз герек я. В первую очередь михьивал авун. Ахпа эцигзавай шей согласовать авун. Дуьз я. Гьелбетда, заман давамар хъийин, исятда, гьуьрметлу юлдашар. Чи патал къвезва, сельпоселенийрин патал къвезва, ихтиярдал галаз хъел къвезва, са вахтундал хъел къвемирач. Глава сельпоселения гьанал эцигнавай законар кьиле тухун патал. Ада квез дуьз лугьузва. Гьада лагьайвал я. Инал чи структурный подразделение, чилерини архитектура хьайила вахтунда гьабурукайни хъел къвемира. Гьабурни эцигнавайди гьукумат законар кьиле тухун патал. Гьа законар кьиле тухун тавурла, гьабуруз замечание къвезва, гьабуруз наказание жезва. Ахпа къвезва администрациядал, къе сад-кьве кас атай вахтунда постоянно къвезвайди, чи патал са гъавурда туна ракъурзавайди. Документар къайдадиз гъваш, документар гьазур я, ихтияр гун патал вичин расстояние рекьелай, муькуь турбадилай, экверилай, согласоватьни хьиз, вири рекьера, дорожникрихъ галаз, экверин чӀехибурухъ галаз, церин чӀехибурухъ галаз, газдин чӀехибурухъ галаз, ахпа вирида разивал гайи вахтунда ахпа объект эцигна кӀанда. Ихтияр гайи вахтунда. Ихтиярда гана са вахтунда объект эцигмир. Квез аквазва, чна инал мукьвара са объект чухсагъул гьа касдиз, гьада вичи чукӀурна хутахна кьулухъ. Исятда чаз анал акуна, чухсагъул Къазмайрал гьа касдизни, гьада авай вичин куьгьне варар, гьа абур чукӀурна хьиз къене патаз хутахзава. ГьакӀ има, гьабурулай чна пример къачун кӀанда, гьабуру вилик хтун кӀанда. ГьакӀ има, чун квез куьмекчияр я, гьуьрметлу юлдашар, куьн чазни куьмекчияр хьухь и рекье, квез чан сагърай.